dané sareng sami, titiang ngriwayat pamargi. Ida dané lan titiang pateh pinaka umat sedharma agama Hindu. Nah, raris punapi? Mangkin puniki, ida dané sareng sami, ané anggén ida dané sepat siku-siku niki wantah lontar dué, bénjangan pungkur yéning wénten karimarma nu ragu, matakon yéning kén sulinggih dué, matakén ida dané ring parisada utawi ring dinas kebudayaan dué. Mangda manut lan patut mautama majeng ring ida dané. Nénten pas ring dresta dué. Asiki, ida dané mangkin puniki ngamargiang sané kabaos manusa yadnya. Madaging niki nak matatah masangi. Daging. Niki becik pisan pamargi, banten niki asiki. Niki sepatutnyané sané kabaos mamukur kinem bulan. Mamukur punika nyekah, kinem bulan, bulan bersama. Niki bahasa Sanskrit. Mangda paripurna nggih, jari nggih. Bénjang pungkur adi kuang jin jak. Agata wartamana anagata, adi pidan, adi jani, adi kal teka. Adi pidan, adi luung anggon, adi jelék petang. Adi jani jalan, adi kal teka paripurnayang sempurnakan. Kénten niki. Élingang niki, nyaman-nyaman titiang sareng sami semeton. Ritatkala ida dané jagi ngamargiang masangi, tiang nunas ida dané sareng sami pinaka orang tua, nunas ica ring mrajan suang-suang, utawi ring dadia dué. Tabé pengulun ayat Ida Hyang Semara Rasti. Tujuané napi? Mangda ritatkala atiba-tiba sané kabaos matatah puniki pang luung pajalané. Ida dané mangda telep aturnya niki. Yén keliru, tiang tan masalah, yén pelih sing dadi. Artiné boleh tapi, yén keliru, tiang sing nawang. Yén pelih nika napi? Ulian ida dané panawang, ida dané tan nyalan. Maka siki. Sané kaping kalih, yén ida dané ngamargiang kari ngaben, berarti atmané punika kari ring sétra. Bahasa Sanskrit nika sané kabaos préta. Nika mawinan umat sedharma Hindu puniki sami ngamolihang swargan. Uling dija tekané, Man? Mawit saking upakara lan uparangga nganggén Tri Hita Karana. Santukan punapi? Jani saatné ida dané ngurus leluhur ida dané. Santukan ring Bali puniki, ring Tamakan puniki, ring Buléléng puniki, sané kaping pertama darmaning leluhur. Sané kaping kalih darmaning agama. Sané kaping tiga wau darmaning negara. Yén ida dané pelih ngurus leluhur, dan nyak urus ida dané leluhur ida dané. Ampura puniki, tiang tan nyarengin ngarian Bali Kayangan, tiang sing milu. Tiang anggét mriki, tiang sing milu, ampura nggih. Dados tiang mapunia pribadi. Tiang mapunia rahina mangkin 30 juta.